Bueno, llegó el día, compañeras, compañeros. Qué grande. Uno de los temas que atraviesa la cultura argentina, que está en el alma de la nación, está en el alma de todos nosotros y de esta biblioteca, que es el tango, en sus múltiples dimensiones, con un trabajo increíble de curaduría, de investigación, de restauración de materiales, de recepción de materiales prestados. Siempre la parte difícil de cuando se piensa una exposición en la biblioteca, pensamos las exposiciones como parte de mostrar el patrimonio de la biblioteca, es qué dejar afuera, porque hay millones de materiales en esta biblioteca, y el tango, que son los grandes temas, muy atravesado por la literatura, por la cultura, por la música. Sin duda la dificultad estriba no en qué exhibir, sino en qué no exhibir, qué sacrificar. Entonces, con esto lo primero que quiero decir es que seguramente aquel que visite esta exposición va a decir, no está tal autor, no está tal disco, y bueno, eso pasa, es una muestra, es algo, un camino que tratamos de mostrar para dar a conocer nuestro patrimonio. Bueno, pero sobre todo, en primer lugar, quiero darle la palabra a Juan Sasturán, nuestro director, que escribió un texto para el catálogo va a estar dentro de poco, que va a leer en este momento. Después paso con los curadores. Gracias, Guillermo. Bueno, discúlpenme, soy el único sentado. Lo que pasa es que me duele mucho la pata y si leo parado me empiezo a cansar, a apurarme y no se entiende nada. Así que bueno, voy a tratar de ser... Bueno, yo soy un tanguero de oreja. Es decir, ya mi generación, lo que éramos muchachos, que podíamos haber sido tangueros en los años, cuando teníamos a partir de 20 años, ya estábamos a mediados de los 60 y el tango había retrocedido como fenómeno popular de baile y de barrio y de cosas, por lo menos en general, ¿no? Así que somos más tangueros de escuchar tangos. Le entramos al tango por las letras. Por ejemplo, yo escuchaba como cualquiera en la radio, a Julio Sosa, Rivero, esas cosas, pero el primero que me mostró, o el primer Piazzolla que lo vi en el quinteto en Mar del Plata a principios de los 60, maravilla total. Pero el primer amigo que me iluminó fue un amigo grande, es decir, que tenía 31 años. Yo tenía, ponerle 19. Y un día me dice, escucha esto. Entonces me puso algo que yo nunca había escuchado, que era Flor de Lino, el balsecito de Homero Espósito con la orquesta de Pichuco, principios de los 40. Una revelación, ¿no? Lo que había ahí, ¿no? Lo que había ahí poéticamente y lo que había ahí musicalmente. Y a partir de ahí uno se convierte, estudiante de letras, esas cosas, un tanguero de oreja, un enamorado de los autores, esas cosas. Bueno, escribí un textito que se llama Carancanfún. Carancanfún o algunos rudimentos de magia tanguera. Como gitanjáfora, como abracadabra, o cualquier otra fórmula verbal apta para producir la irrupción de lo inesperado y maravilloso, la críptica locución lunfarda Carancanfún, con sus subrayados golpes de exclamación, siempre me pareció desde mi confesa ignorancia un ejemplo perfecto de estentorio conjuro. Más aún, me gustó poder suponer que la arbitraria magia nos reveló la clave solo a los sordos argentinos para poder crear desde la nada uno entre los pocos y devaluados milagros contemporáneos, ese tremendo fenómeno que nos queda holgado, pero que acaso justifique nuestro estar en el mundo. El tango. Carancanfún, supongamos míticamente que se dijo y el tango se hizo. ¿Acaso no sea cierto? Pero hay una historia personal detrás de la pesquisa del sentido de la palabra, como siempre pasa. En principio, el vocablo me llegó entre oído de pibe y por radio con La Calecita, una melancólica y tardía acuarela barrial de Mariano Mores y Cátulo Castillo, que el presunto arreglo y la ejecución, nunca mejor dicha, de Marianito, con coros cursis y con Carlos Acuña, un buen cantor gritón y un piano que sonaba de mármol, no conseguían arruinar del todo. Así bien abajo y quejosa arranca la letra de Cátulo Castillo. Llora la calecita en la esquinita sombría y hace llorar las cosas que fueron rosas un día.
melancolísima la calecita. Pero en la evocación, el narrador se recuerda feliz y se recuerda amado en un mundo viril y acompañado con la música del tango que gira inevitable. Mozos de punta y hacha y una muchacha que me quería, tango varón y entero, más orillero que el alma mía. Todo ese recuerdo que da vueltas y vueltas es solo prólogo para el momento de epifanía y comunión sentimental que arranca con la mágica palabra del conjuro, Carancanfún, y se explicita en el abrazo estrecho evocado en memoria presente. Carancanfún, vuelvo a bailar y al recordar una sentada soy el ranún que en la parada de tu enagua almidonada te gritó. Carancanfún. Eso es, ahí estaba en el recuerdo, el toque casi mágico de 4 golpes, 2 cortos y 2 largos, el último acentuado, que anuncia, uno lo oye, uno lo ve en la coreografía, el recorte, la suspensión musical para la figura, el firulete mudo íntimo, entrevero de piernas, huecos, cruces y flexiones dialogadas de la cintura para abajo, que sigue rítmica la cadenciosa declaración de entregas. Y el taconear y la lustrada sobre el pantalón cuando a tu lado tuve tirado mi corazón, dice Cátulo. Ese Carancanfún de Cátulo y Mores es la consigna, la invitación semicallada del cantor, de la pareja, susurrada al oído como una contraseña o un salvoconducto de permiso para la pirueta que es imposible sin complicidad. Es un secreto de pareja, un mimo personal convertido en declaración privada y en espectáculo público. Así fue, o así por lo menos me pareció. Tardé, pero pude entender que como el clásico chan chan que avisa el final de lo que se daba, o la obsesiva yumba de Pugliese que marca el paso, el Carancanfún es la onomatopeya que se atreve a nombrar el deseo, el placer hecho público espectáculo, el tango como original metáfora erótica de plena entrega de la pareja. Pero había más, puesto en plan de rastreo. Tras esos giros obsesivos, persuasivos de la calecita, hubo otra revelación que me estaba esperando. Un poema, un texto memorable, algunos pocos años anterior. Obra maestra absoluta en la voz disidente de Tita Merello, que no fue la primera, pero sí fue la mejor en cantarlo. Estamos hablando de El Choclo. Se trata de la letra, sabia y tardía, pues hubo otras previas, que Discepolín le puso al clásico en 1947, casi medio siglo después de los jodones versos de ocasión apilados por el patriarca Villoldo. Esos versos son, los versos del Choclo escritos por Discépolo, para el tango la mejor síntesis histórico-sociológica, el más enfático manifiesto de su reconocida excelencia y la más genuina declaración de amor y abrazada identidad. Una maravilla en 4 estrofas y un estribillo sentidos y programáticos que no caben enteros en este paseo sentimental. Es ese tango que empieza por este tango que es burlón y compadrito. Y esa letra del Flaco Enrique fue, como muchas veces sucede con obras memorables, hecha por encargo. Se lo pidió en pleno peronismo nada menos que Libertad Lamarque, la némesis de Evita, y emigrada forzosa para cantarla con entonada voz finita y para audiencia mexicana en la primera de las películas, entre comillas, comerciales de Buñuel, El Exiliado, la película Gran Casino. Y ahí quedó, en una secuencia insertada con arbitraria genialidad en que Liber, que trabajaba en la película de Genuina Argentina, tras explicarle a una rubia europea enredada en la pronunciación de lo que no entiende, dice el casi jeroglífico verso discepoliano: Carancanfunfa se hizo al mar con tu bandera. Carancanfunfa se hizo al mar con tu bandera. Cantan los versos con piano ad hoc y enfática convicción, libertad. Pero la novia de América no traduce qué o a quién se refiere en esa jerigonza. Solo sí lo dice muy bien. En este caso lo supe después, Carancanfunfa era un nombre propio. Era un apodo,
Con él, dice Polín, se refería al vasco Casimiro Aín, un genial bailarín todoterreno que se fue a Europa a principios de siglo a dictar cátedra y ancló en París haciendo escuela. Precisamente por el uso que hacía de la onomatopeya consabida para indicar a sus alumnas europeas el momento de las figuras en el corte, se ganó el sonoro apodo. Canfunfa era él. De ahí el sentido traducido del verso dicepoliano. ¿Qué dice? El vasco Aín se hizo al mar, es decir, se fue a Europa con su bandera, es decir, la bandera del choclo, como tango ejemplar. Y luego sigue, y en un Pernod juntó París con Puente Alsina, que no necesita explicación. Pero no cabe seguir con la tarea explicativa. Toda la letra del choclo discépolo es un compendio de sensibles saberes. Entre tantos, por ejemplo, el de haber interpelado al tango, tratándolo de voz, con el mismo mecanismo coloquial que define la originalidad de la marcha de los muchachos peronistas, para atribuirle al tango, entre otros triunfos culturales, la capacidad de desatar con sus mujeres sujetos y a contrapelo del prejuicio la expresión del sentimiento amoroso en modo inadecuadamente crudo. Como dice Polín, sobre todo piénsenlo, o como lo hemos escuchado siempre en la voz de Tita, no en la mía, ¿no? Por tu milagro de notas agoreras nacieron sin pensarlo las paicas y las grelas, fuego en los cuerpos, canyengue en las caderas y una ansia fiera en la manera de querer. Ahí estamos hablando del tango como baile, por decirlo así tontamente hoy, como un baile de contacto, tremenda novedad transgresora. Pero ese tango sacado al intemperie universal no solo es crudo baile, sino palabra hecha tan libre como era posible, sobre todo en el pensamiento de Discépolo. Discépolo le atribuye al tango, sintetizado en el choclo que está glosando, la difusión y expansión de un lenguaje, de un léxico, de una manera de nombrar las cosas con cierto tipo de impunidad demiúrgica a partir de la espontaneidad del registro coloquial. Por eso, dice Polín, enumera en la letra: fuiste compadre del gavión y de la mina, y hasta comadre del bacán y la pebeta. Por vos, tango, Yuyeta, Cana, Reo, Villadura, se hicieron voces al nacer con tu destino. Es decir, y en contexto, al hacer el elogio en ese 1947 de las letras tangueras como portadoras de un lenguaje popular que vuelve a iluminar la experiencia con las novedades de las orillas mezcladas y marginales que le dieron entidad, el inminente polemista de Mordisquito se enfrenta también, y de hecho, con la estúpida represión de la derecha enquistada en cultura y educación en los principios años 40 y en el comienzo del primer peronismo, represora de todas las formas del lenguaje popular no bendecidas por el galaico diccionario. Nada menos que eso. En fin, Carancanfún, y que el multiforme proteico tango argentino se haga y vuelva a ser cada vez que el ritual secreto y público se repita, como acá hoy en la biblioteca y entre nosotros. Muchas gracias.